Ob tug peb tsis paub, ob tug peb nyuam qhuav los ntawd, ob tug peb mas peb ib txhaum. Nyuj nyab mas puas tau peb li cas rau, los thab plaub peb haj yam tias peb ka vi ntxias tso tseg ne. Hu xwb, peb hu tsis os. Mas peb tsis tau khub txwv nyab mas pab peb yog tus tus nyab. Mas ua hov nyab, hu teem kawg, neb hu teem mas ua cas peb? Tsis mas nej nyob twj ywm li peb mam hu lawv tuaj nrog nej tham. Ua cas tsis ntshai na? Yeej tsis ntshai. Ob pab tsis li, ob peb cov neb hu teem. Peb hu ob hu ob los mas yog peb hu los. Ob zaug ob cov vauv neb nrog peb hu si. Mas yog peb hu nej cas? Qab hov tsis paub, peb hu nej cas? Ua cas nej twb tsis tuaj tua peb? Yog nws ua cas rau nej? Ob ntaus mas, ob ntaus nyob hov nyob neb tsis tseem ntaus peb cov nws nyob peb ua peb siv mas nyuj ua cas plhaws niam. Ob ntsia mas ob txoj ntsej nws tuaj nrog. Thov ntsej maub hov tsis tsis ua tus tsis thov ntsej hov ncaj na. Mas peb cas? Peb thov ntsej cas ua? Ob ruam los ntsia ua li rau peb hab. Mas ob sim, mas peb tsis cov poj niam, yuav ntaus mas ntaus peb los mas. Ob pab tias tuaj nrog peb siv yuav cas hu nws tuaj li rau peb os. Ob tsis nrog peb siv ob tuaj thab plab los. Mas peb twb tsis tau hu los mas nyuj ob ruam ni ob hu ob teem peb tau hu tsis as. Ob tsis tau hu, ob hu tus li. Peb tsis tau hu ob txhob ua li ob thiab mas nws tau ub tom ni nws ua tsis li os. Tias yog nrog peb tsis qheeb no nws peb tsis tau sia, peb tsis tias peb tsis tau sia xwb, tsis tau sia tsis pub no los. Ib txwm peb nyob tsheb hais lus peb twb tias hais lus tso tau daws cas ua li mus kwv tsis tuaj tua peb tsis. Ob ntaus mas ob ntaus peb mas peb ua peb siv mas yuav cas neb mus kwv tsis tuaj tua peb. Em chẳng làm gì sai cả. Mas yog ua cas rau ob, mas yog ua cas rau ob. Tab sis mas peb ua peb siv yuav cas neb kwv tsis kwv qws tuaj tua peb. Mas yog peb ua cas rau nej na. Nej tus zos peb thaib kuv ib los maub thiab koj yog nej ntxwg no hais. Puas paub ua zoo, ua yog yog txiv tuam, peb yog txiv tuam hauv ni thiab peb. Tsis paub, ua npog tau tsis paub twg. Mas tsis paub mas peb yog poj niam mas yuav cas neb kwv qws tuaj tua peb. Ua hais ncaj na. Ua niam ua niam ua txiv, ua yuav tias ua niam ua txiv thiab, ua niam ua txiv ua tus kab ntau neb cov. Mas yog peb ua cas rau neb, cas rau neb. Ob pab tus ni yog tus tus ntxhais thiab os. Ob puas paub ib zoo os. Lwm hnub ua tsis paub tias mas ua maub, mas ua paub zoo tias ua txiv cov phooj ywg mas tej zaum yog nej yuav tsis paub mas nej puas paub ua tus tij laug, nej puas paub ua tus nus hab? Ob puas paub ua tus nus thiab? Li tsis yog li tsis yog li. Mas puas paub ua tus nus thiab? Ua hais ua tus nus khib tes mas yog ob phooj ywg xwb. Ua twb pom ua tus nus nab ke no ntau zog yuav cas ua li ob ntsis ua lub ntsej muag li. Mas puas paub mas? Ob puas paub mas? Ua yeej paub tias ua tus nus neb ua phooj ywg no ntau lawm. Mas yuav cas ua li rau peb. Me Zooj neb los niam yog tus ni peb ua si neb pab hu teem lawm yuav cas pab tus coj poj niam ua tus ni tuaj ntaus ntaus peb. Laj kom hu teem neb hu teem tuaj na. Laj hu, tub hu neeg tuaj ntaus na. Tub niam qhov tuaj tub laj qab tuaj xyov peb tim npoj poj niam yuav cas. Ntaus nyab, ntaus nyab, neb li niam ne yuav ntaus peb tus neeg maub hawv nyuj nyab peb tsis tau thab tiag tiag nyab. Mas yuav cas ua na. Mus kwv qws tuaj kwv riam tuaj dab tsi. Peb ua si xwb yuav cas ua thab chaw ne yuav neb chaw los yuav cas. Tsis yog mas txhob qw ces ua neb tuaj nrog peb noj nqaij mas tuaj mas yuav cas yuav mus kwv riam tuaj tua peb hab. Tub, nej hu lawv thaub tuaj ntaus no mas nej cai tsom. Hais tsis li os, peb tsis tuaj qab no peb twb tsis tau hu tias yog hu tus twg tuaj ntaus yuav cas yuav ua li os. Peb tuaj hauv nyab, twb nyob hauv tsheb meb xyeem yuav cas hais li os, ob koj tsis mus xyuas lub tsheb nyiam nyiam ob nrog hais lus hab na. Peb ua li cas rau nej? Ua tsis nqhis nej qhov noj haus ne. Tsis nqhis mas peb yog poj niam xwb mas ib yam peb yuav los nrog peb ua si tej nyab twg ua tau mus ob tug los no. Nej hu teem kom lawv tuaj ntaus. Peb tsis tau hu, peb tsis tau hu. Peb tsis tau hu, yog ua ib yam peb yog tus ab kuas video ua tias ua tus niam hluas tias tsis pub kais, ib yam ua tias ua niam muaj txiv ab kuas video li mas tsis zoo. Ua cas peb hais li xwb. Yog tus tub hluas no tias hu lawv tuaj ntaus. Nws tuaj laj qab tsis tau lam hav xwb. Peb cov poj niam peb tuaj ua ntej xwb, lam hav xwb. Nyob mam mus tsev mam tuaj. Nws tsis tau tias nws yuav tuaj. Puas tau hais tias mus tsev mas tuaj xav tias ntshe mus tsev tuaj nrog peb noj nqaij qab mus tsev kwv riam tuaj. Hu tes tias tuaj tom roob ne, tuaj tom roob ne, ua tsis tias muaj hu neeg tuaj tom roob tias ntshe hu tuaj nrog peb noj nqaij qab kwv riam tuaj. Peb tias cov poj niam yog peb yog txiv neej tsis. Nej hu neeg tuaj ntaus mas. Peb tsis tau hu mas nyuaj ua li yuav cas rau hais tias tuaj niam. Peb tias peb tsis tau hu, peb tsis tau hu, nyuaj qhov cab tsis ntseeg mas xav, nyuaj qhov cab nyuaj lam hais nyuaj nws, nws qhov cab tias ib yam peb yog neb xa tuaj nrog peb tsham nqaij qaib mas neb tias neb tuaj pom neb ua si los lom zem mas tuaj nrog neb tsham. Nws yog tus hu teem tias mas ub no nws hu rau ob los saib yog hu rau tus twg. Nws hu ua cas tom no neb cia tuaj. Peb twb tsis tau tias los mas. Peb tias cov me ntxhais tias cov poj niam tias ua cas nws tsis tau hu, yog nws hu ub no mas nws hu tias mas ub tias yog ntshe hu neeg tuaj nrog peb noj nqaij qaib. Nws yeej tau hu teem los mas peb tias tsis tau hu. Nws hu teem. Nws hu nws ob tuaj puas yog? Ntshe yog peb no nws hu teem mas peb tsis tias kom hu tuaj mas tuaj, nws tias nyob tom roob peb tias tuaj tom roob mas tuaj, peb sab tias tuaj nrog peb noj nqaij qaib. Nws yeej tsis tau hu no. Tsis yog, peb twb tsis yog ntaus tsuam, peb ci peb tuaj ci peb qaib noj xwb, yuav cas neb tuaj ua li rau peb os, ub xav mas peb twb tsis yog ua cas rau neb tiag tiag mas. Neb twb tsis yog, peb yog nej cov hais nej nyab, nej sib tias hais txog ua peb tuaj tsis thaj chaw ne, txhua txhua hnub txhua txhua tus peb tuaj ua si twb tsis muaj neeg li cas peb hnub no peb tuaj peb tias cov poj niam nej ua li rau peb. Neb xav mas yog tsis tsaib mas peb yig mas. Nej tias hu cov thaub xwm tuaj ntaus mas. Tsis yog, ob tias los kuaj ua video mas ua tias txhob kuaj, yog ob nrog peb noj nqaij qaib mas noj tau kuaj video me ntsis ua tus ua yog neeg muaj txiv laj cov me ntxhais mas tsis muaj. Nyob tsam cia lawv cov txiv pom mas tsis zoo. Mas ua hais, peb pom peb qhov caj, peb qhov caj tuaj peb qhov caj tsis nws yog tus hu teem peb no ntsog peb tias ntshe hu neeg tuaj nrog peb noj nqaij. Ua cas neb ua li? Tuaj nrog peb noj nqaij mas peb ci tau nqaij kab peb twb pub neb noj mas cas tom no kwv riam vias moos tuaj tua peb.